Imam Darul Hijrah Imam Malik rahimahullah pernah berkata kepada seorang pemuda, ta'allamil adaba qabla an tata'allamal ilma. An-nya Pak adalah an tata'allama al-ilma. Pelajarilah adab sebelum mempelajari ilmu. Jari Imam Malik nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Nabiyallah. Shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Safwatallah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jamaah salat subuh Masjid Agung As-Siratal Mustaqim rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Subuh ini Allah bangunkan kita dalam keadaan sehat, dapat kita melangkahkan kaki ke masjid untuk melaksanakan sholat fardu subuh berjamaah dan duduk di majelis ilmu ini. Mudah-mudahan Allah ridha dengan kita dan setiap dosa-dosa kita diampuni Allah, dan mudah-mudahan kita dibimbing Allah mendapat petunjuk untuk selalu taat dan istiqamah di jalannya, dan mudah-mudahan kita di akhir hayat nanti sabarataan mendapatkan husnul khatimah, amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semoga salawat dan salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Waktu menunjukkan jam 5:49. Subuh ini jam 5:01. Isyraq jam 6:22. Berarti kita akan sampai pada jam 6:22. Jadi pian lebih baik bertahan artinya untuk mendapatkan fadilat di majelis ilmu daripada bulik guring atau kegiatan lain. Kuliah subuhnya kadelawas sampai jam 6:22 tuntong ceramah, langsung kita sembahyang isyraq, akan mendapatkan pahala haji dan pahala melaksanakan ibadah umrah dengan sempurna. Han rugi kalau pian kada salat isyraq imbas sembahyang subuh, jangan bepandir urusan dunia, duduk di majelis ilmu, termasuk kita kegiatan nang dianjurkan. Jangan imbas sembahyang subuh bepandir dunia, kemudian sampainya isyraq mengerjakan salat isyraq 2 rakaat aja harus banyak, sudah mendapatkan pahala mengerjakan haji dan ibadah umroh. Luar biasa. Subuhnya apa judulnya nih? Ini aja gini. Asarah aja leh. Asarah aja. Kada ulun ini ada 2, ulun baca nih lah. Ada Salalim An-Nubala. Subuh ini ulun lihat tadi malam tadi, asa bagus bener inilah. Apa namanya? Taisirul Kholaq inilah. Syekh Hafiz Hasan Al-Mas'udi ini ulun tertarik membaca ini, mbah beberapa kali ulun mempelajari ini. Kita membahas subuh ini intinya adalah adab atau akhlak itu didahulukan sebelum kita menuntut ilmu atau sebelum ilmu
maka kita harus mengenal dahulu adab. Belajar ilmu itu sangat penting. Banyak ilmu yang wajib, ilmu tauhid, ilmu hadis kan, ilmu fikih, banyak macam-macam yang kita pelajari nih. Namun adab terhadap Allah, adab terhadap makhluk Allah, adab terhadap ciptaan Allah, adab kepada manusia, adab kepada seluruh ciptaan Allah, dan kainan yang keempat adab terhadap binatang. Itu kalau dibagi dirinci itu. Nah, wayah ini kita lihat aja dulu nah, bagaimana adab kita lawan orang tua, lawan orang yang lebih tua, lawan sesama muslim. Apakah sudah sesuai? Bahkan terhadap guru kita seorang. Masih ada sebagian daripada kalangan kita nang wayah ini terhadap orang yang berbeda pemahaman, berbeda pendapat, padahal wilayahnya itu masih masuk tataran ijtihadiyah, masih ada peluang untuk berijtihad. Belum qat'i lagi, tapi masih ada yang terlihat orang yang merasa hanya inya nang pembujurnya, ini aja nang bujur, nang lain salah. Atau kelompoknya aja nang bujur, nang lain salah. Maka pai di tengah-tengah kehidupan wah ini nah, jangan mudah kita menyalahkan orang, apalagi secara pribadi. Kalau kada cukup ilmu, umpamanya kitalah ada mendengar pengajian apakah memponis orang lain itu sesat atau kada, tahan dahulu, tahan. Baik kita bertahan, kada usah mengumbar-ngumbar di dunia maya. Ada salurannya. Di negara kita ini ada aja salurannya. Kita mengenal ada Pakam adalah. Nah, jadi pengawas aliran-aliran agama dan aliran serta kepercayaan dan kebudayaan itu ada. Kejaksaan anggotanya, ada Kodim, ada kepolisian, kemudian ada Kesbang di situ. Tapi kaina nang memutuskan seseorang itu sesat atau kada itu majelis ulama. Maka majelis ulama itu isinya orang-orang alim. Jangan nang kada alim pina himom jadi pengurus majelis ulama. Namun ada orang nang paham-paham nang kada sesuai, kawa kada. Nah, makanya majelis ulama itu harus diisi orang-orang alim mengaji. Majelis ulama. Jadi isinya itu harus ulama. Di NU itu ada ulamanya NU itu ngarannya andaknya tuh di Rois. Nah, orang Rois harus masuk majelis ulama. Di Muhammadiyah ada majelis tarjih, bukan sembarangan perwakilan nang maisi majelis ulama atau orang-orang nang ada tahu di aturan. Kalau di pusat tulah persis, ulamanya persis apa? Sehingga yang terjadi ini kumpulan para ulama, bukan kumpulan orang yang ada ulama. Maka itu aja nih, sedikit aja menyinggung itu dulu. Saya kiranya kawa kalau ada permasalahan bisa menghadapi itu. Tapi itu kan kada langsung kok diklarifikasi dulu, dipanggil orangnya ini itu napa kitabnya, mengajarnya kayak apa, lawas dulu tuh apa bahasannya. Nah, mengatakan orang itu sesat atau kada, apa nih Qurannya, hadisnya, ijma'nya, berdasarkan ini, maka ditetapkan ajaran ini sesat lagi menyesatkan. Sampai di situ aja selesai tugas majelis ulama.
dilanjutkan oleh yang dipimpin oleh kejaksaan. Nah, ada pakam ngarannya. Biasanya buahnya itu akan membuat surat. Ada lagi hanya kejaksaan Tabalong, tapi kejaksaan agung, supaya ajaran tadi itu tidak diajarkan di wilayah hukum Republik Indonesia. Oh itu, jangan kayaknya hanya di Tanjung aja dikatakan salah, pindahnya ke Kalteng selesai. Itu sektarian aja nih kada. Kayaknya apalagi jaksa kita nang ada nih. Jaksa kita nang ada nih dulu di Kejaksaan Agung Sidin memang dalam tim pakam Pak Aditya ini. Kayak Pak Ustadz di Tanjung ini aliran-aliran kepercayaan dan aliran-aliran keagamaan. Wah, julen Pak banyak jadi Sidin nang pinanang aneh-aneh itu. Wah, pecok deh Sidin. Ada jadi aku takut nih baik-baik aja, tenang-tenang aja. Tapi aku mendeteksi aja Sidin banyak. Ini. Julen besar kayak itu Pak. Besar kayak itu. Kebetulan Sidin itu memang tim itu di Kejaksaan Agung dulu. Konsen benar Sidin. Jamaah. Oh jamaah. Benda tegang pada pian nih. Pada subuh nih kan di tepian nah. Hanya jam 5:57 leh. Ini belum ada kaitannya lawan yang disampaikan lah belum lagi lah, makanya arahnya ke pakam tadi itu. Ada Pak Jo menghimbaunya nih. Maksud ulun adalah jangan sampai kita menciptakan konflik di antara ulama atau konflik horizontal. Ya orang lainnya itu kan kita minimalisir apalagi di tahun politik ini. Nah, jadi kita cari-cari nang apa namanya nang bagus, nang adabnya bagus, sehingga menegur orang nang jelas salah aja gin ada adabnya. Nah ini sudah masuk hubungannya nih, ada adabnya kada langsung ikam salah kayak ini. Nah menegur itu ada apa namanya sisi-sisi nang harus kita hormati, sisi kemanusiaan atau harga diri orang lain walaupun inya salah, bujur salah. Itu bagian daripada adab. Kalau orang tolak biar salah tapi ditagur di hadapan umum, pantas kada? Ada. Itu menghina ngarannya. Biar pasti salah, kada patut. Tapi mun kita gamati dan kita pun hati-hati juga, kada langsung kada kita madahkan orang tuh salah. Minta maaf, caranya halus, pulang kayak itu. Walaupun kita pastikan salah sudah orang itu walaupun lah apalagi belum masih banyak tadi tuh pendapat-pendapat lain belum tentu salah tadi tuh kada hanya kita nang bujur masih tataran ijtihadiyahnya masih terbuka. Maka oleh karena itu para ulama mengatakan untuk tidak meninggalkan masalah atau mempelajari masalah adab atau akhlak itu. Masalah adab ini sangatlah penting. Di antaranya siapa di sini? Imam Darul Hijrah, Imam Malik rahimahullah pernah berkata kepada seorang pemuda, ta'allamil adaba qabla an tata'allamal ilma. An-nya Pak adalah an tata'allama al ilma. Pelajarilah adab sebelum mempelajari ilmu. Jari Imam Malik nih. Ulun lebih khasnya itulah kalau ke Madinah itu biasanya masuk baki itu. Karena di tengah-tengah makam baki itu memang di panangahan itulah antara makam nang orang yang dimakamkan yang setiap habis sembahyang dah. Itu kan batasnya makam Sidina Utsman. Tapi antara Sidina Utsman tuh ke muka sini, kalau kita masuk arah sebelah kanan itu makam Ahlul Bait, istri Rasulullah, anak-anak Rasulullah,
keluarga Rasulullah, makam baki masuk sebelah kanan itu makam-makam ahlul bait. Nah kita berputar waya ini mun kita jalan tengah bebulik tuh di jalan pinggir itu akan melewati makam Imam Malik lawan Guru Sidin Imam Nafi. Nah Imam Nafi itu salah satunya adalah mengajarkan qiraat warash kalau dalam ilmu tajwid itulah. Nah kemudian dekat dengan situ juga ada anak Nabi nang di makam-makam itu nang ada di wilayah Ahlul Bait tapi terpisah parak Imam Malik nih, ngarannya itu Ibrahim, anak daripada Mariatul Qibtiyah. Kalau anak Nabi nang lalakian itu kan atau bibinian semuanya anto anak Siti Khadijah, nang halus-halus behari sudah meninggal juga anak Rasulullah daripada Siti Khadijah tuh di Makkah, baik Abdullah atau Thohir dan Qasim itu meninggalnya di Mekah dalam masih balita. Nah kalau nang di Madinah Nabi itu hanya yang melahirkan itu istri beliau yang bernama Mariatul Qibtiyah. Nah Mariatul Qibtiyah itu berisi anak lalakian ngarannya Ibrahim, dan saat meninggal itu terjadi gerhana. Nah kisahnya itu di Asbabul Wurud hadis banyak orang yang mengaitakan meninggalnya putra Rasulullah itu dengan kejadian gerhana itu. Dia Nabi kada ada kaitannya anakku ini meninggal Ibrahim nih kada. Nah ulun biasanya akan mampir lagi di makamnya Ibrahim tuh walaupun masih bayi itulah. Cuma tapi sah kayak itu nah daripada keluarga di pemakaman Ahlul Bait di Baki. Kenapa para ulama mendahulukan mempelajari adab? Kenapa? Nah, ujar seorang ulama yang bernama Yusuf bin Al-Husain, ujar sidin bil adabi tabhamul ilma. Sakalinya dengan mempelajari adab maka ilmu itu akan mudah dipahami. Akan mudah kita memahami ilmu kalau adab sudah beres. Itu Yusuf bin Al-Husain. Apalagi Ibnul Mubarak, apa Jersidin. Nah ini perbandingan tahun orang mengaji nih, orang mengaji. Ta'allamnal adaba salasina aman. Kami Jersidin belajar adab itu 30 tahun. Salasin aman 30 tahun. Wa ta'allamal ilma, dan kami mempelajari ilmu itu hanya 20 tahun. Adab 30 tahun. Ilmu hanya 20 tahun. Satu mati lagi adab beres dulu. Coba kita lihatlah orang yang berkhidmat tokan lawan paguruan, adabnya bagus bener nih. Di antaranya siapa nah? Kalau kita kisahkan kisah seumpul itulah. Bubuhan nang alim-alim ganda itulah. Kita lihat Guru Ansyari di Banjar itulah. Kalau di Samarinda Guru Udin, Guru Zuhdi Bahari, Guru Kapuh. Itu kalau kita melihat waktu di sakumpul itu pian kalau Sidin pina waktu belajaran itu nah duduk pancungkong di hadapan guru sakumpul nah belajar mah buka kitab gitu ada kita lihat. Kalau pengajian di sakumpul nangaran Guru Kapuh tukang ampar tikar, orang bulikan menyimpuni pulang. Kayak itu gawian berkhidmat aja dah. Kan adab orang belajar itu. Mun Guru Udin lawan Guru Ansari tak syukur sedikit. Itu di rumah berkhidmatnya. Tukang ada tamu, tukang sorong sintak.
Surongi banyu, nyurongi makanan, tamu-tamu guru tuh. Coba kita lihat, guru Zuhdi, guru Ansari, guru Udin, guru Kapuh, orang yang berkhidmat berataan itu. Itu adab mereka terhadap guru, karena itu belum sampai babnya dulu. Ini kisah umum dulu kita hari ini. Nah umum bagi hari ini. Ya kalau sudah ulun nih masuk tuha dah umur 52 tahun dah kan, jadi huban sudah bambur sudah, itu tandanya sudah tuha. Kira-kira karancakan duduk di bawah pohon jambu kaguguran kambangnya itu nah, jadi banyak hinggap di sini nah putih-putih wah ini. Cuman walaupun pai banyak putih sudah berhuban, ulun masih kawa kayak ini nah, ya masih kawa kayak ini ulun. Nah, ayo pak, sama aja lah, nah, sama aja sih Jen. Kayak ini lah, jangan kayak ini aja, kayak ini gin kawan. Ya lo Parosman, kayak ini gin kawan gitu. Kain tangan aja bang lah, tangan aja bang kawan itu. Jangan kayak ini ya kalau kayak ini gin kawan. Tapi kan boleh ya, boleh ya ini. Leh, apalagi pun ASN ya bergambar ya ada boleh nah satu, nang kayak ini aja ada boleh juga nah. Jangan masuk kameranya, ini kan boleh jual, ya kan nah, ini kan pokoknya kayak ini aja jangan, nah ya kan mau gambar itu nah, itu pun ASN ya ada aturannya kayak itu nah di tahun politik nih, hati-hati kamu sana, Rudi. Kemudian tadi sudahlah Ibnul Mubarak Jasidin 30 tahun adab, 20 tahun ilmu, soalnya 20 tahun aja sudah cukup kalau sudah adab selesai. Kalau Ibnu Sirin mengatakan kanu yata'allamunal hadiya kama yata'allamunal ilma. Para ulama dahulu Jasidin mempelajari adab. Dahulu mempelajari adab sebagaimana mereka menguasai ilmu. Kemudian makhlat. Nah, kalau makhlat ini ngaran orang lain ngaran minyak haram. Oh, buhan pian nih kata ngaran makhlat Dubai ya. Wah ini beheri poros meneh 30 rial. Wah ini 50 rial makhlat nih toh. Masih aja ada penggemarnya buhan Tanjung nih. Ayo guru, adakah makhlat? Wah, makhlat. Ya kalau cari makhlat aja masih orang ini. Orang sudah main ini Arabian oat. Wah. Itu bang bisa harganya nang sampai MM-an kalinya. Kita bisa tak malit minyak harum tuh kadang-kadang tak kurihing juga. Semalam telah nih jago berapa ini? Ambar nang 15.000 nih. Wah ini kayaknya mahal ini nang aslinya ya original nih. 17 rial, 700 rial. Kau hitung 7 kali 4 jago ini. Ganap akan ya 4.000, 2.800.000. Wah minyak harum ya kan kayak itu mau bagi kita kasih mihong malah deh. Soalnya ada lagi nang mihong pada itu soalnya. Nang ambar-ambaran dah ambar 15.000 nya kan ambar tuh ada ambar 2.000, ada 8.000, bari ada 4.000. Ulan bari nu kan 4.000 8.000 sekalinya apa jualan rahasianya bila semakin tinggi ya angkanya itu tak kuat baunya harumnya itu nah talawas. Oh jago kayak itu wah. Nakuni Arabnya dah. Nakuni Arabnya kayak itu. Apa Jersidin? Sampai kau nih? Belum lagi, ini lewat 12 menit lagi. Buat tenang aja, jangan dikarasi maksudnya. Buat tenang aja, punya bilangnya jam 6 lewat 22 atau sebelumnya empihan kita dah. Jangan kena takutan telat. Absen bubuhan ASN pagi ini memang talakas sedikit Jumat nih jam 7 mulai dengan hari biasa jam 7.30 kan hari Jumat nih talakas sobang karena lakas bulik tengah 12 nahnu ila kasirin minal adab kalau diberisi minal adabi ahwaju minna ila kasirin min hadisin walaupun dibandingkan lawan hadis toh. Kami Jasidin lebih mengutamakan dalam belajar adab
daripada menguasai hadis. Padahal hadis itu sangat penting. Tapi Gersidin yang kami dahulukan itu tetap adalah tentang adab dahulu. Coba kita lihatlah adab-adab guru sakumpul itulah. Makanya bilanya hendak dapat itulah barakah dari sakumpul itu salah satunya dari syarat kita mendapatkan barakah itu apa nah? Kita jangan hanya hadir ke haulun sakumpul tanpa ada niat untuk meneladani akhlak sidin atau bahasa lainnya tabiat sidin. Makanya bagus mengenal kita atau dibacakan manakib sidin. Oh guru sakumpul itu orangnya kayak ini sehingga bisa kita contoh, kita teladani bagaimana amaliyah sidin, bagaimana sikap sidin lawan orang tua, bagaimana sikap sidin lawan guru sidin. Nah kayak itu kan, itu nang mendapatkan barakahnya. Ada hanya hadir lalu. Coba kita lihat adab-adab guru nang guru-guru tuha itulah. Ulun ingat kalau nang sudah meninggal dulu di Amuntai ketua MUI-nya luar biasa sidin. Tuan guru Jailani Abin dalam ulun sempat bertemu rancak diskusi lawan sidin. Sidin ketua MUI, tapi tadi nang ulun salut sidin kada mudah mempones orang itu salah. Walaupun ajaran itu menurut pemikiran dan ilmu sidin salah, kada langsung sidin mempones salah. Waktu MUI-nya sidin, dan selalu aliran-aliran apabila ada yang menyimpang sidin bergerak cepat. Itu luar biasanya waktu itu di zaman kepemimpinan beliau. Ada pernah ribut tapi didatangi sidin secara persuasif, batakon kitabnya apa nang pian lajarakan ini. Pernah sidin guru tuh hanya membaca aja sekalinya nang dibaca ini kitabnya tuh alirannya Syiah. Ikam Jesiden tahulah kitab ini bukan Syiah ini, lain bukan kita. Takajud akhirnya nang guru membaca dari itu. Makanya banyak nih nah ikam nih membaca nang kacam ini. Nah Jesiden inya kada tahu sekalinya. Di antara kasus tuh Jesiden, cuma caranya tuh kada mau sidin di tengah orang atau mengatakan walaupun sidin ketua MUI langsung. Caranya persuasif luar biasa. Kalau namanya ini Dr. Sobran dia Muntai itulah. Coba lihat adab sidin, padahal sudah sepuh benar. Ulun pernah mencari itulah ada kajulun hubungan di Amuntai itu tuan guru Sobran Apandi itu lawan Ja'far Sobran. Ingat lah pian Ja'far Sobran. Itu orang paliwara Amuntai juga, tokoh Amuntai nang luar biasa. Nang pian kalau ingat bahari kita belajar bacaan-bacaan sholat terutama ada buku nang sampai wah ini menurut ulun masih legenda Risalah Doa ya lapan. Risalah Doa itu Ja'far Sobran, adakah kaitan? Oh kade sekalinya ngaran Abah Sidin Sobran, Mama Sidin Rahmah, dan Sidin meninggalnya itu di Samarinda karena apa namanya Sidin itu hijrah ke sana itu nah. Karya sidin itu banyak dan ulun sama ini masih ingat gambar bukunya tuh masih ingat, dan ulun belajar dulu bacaan sholat menggunakan buku itu lagi kekanakan. Nah mama atau nukar bacaan tahiyat akhir kayak ini, bacaan sembahyang tuh kayak ini. Diri salah doa Ja'far Sobran. Itu kalau sekolahnya sidin itu tamatan Gontor juga mana? Tamatan Gontor tahun 30-an. Di sidin di Gontor Ponorogo tuh. Bulik, makanya banyak karya sidin tuh nah kadahnya itu, cuman yang paling viral itu Risalah Doa itu. Karena isinya tuh pas benar. Nah, nang kekinian banyak pulang orang Amuntai aja menulis. Si Kusyairi itulah apa ngarannya? Risalah Amaliyah. Nah, itu banyaknya orang Amuntai aja pulang itu. Kitab bukunya halus saja kayak itu nah, cuma isinya itu nang apa aja ada. Orang hendak bahaulan, orang hendak batasmiyah, ada doa tasmiyah. Orang hendak bernikahan, ada doa nikah di situ. Ngapa aja mencari situ? Lengkap benar situ. Maknanya mengumpulkan Risalah Amaliyah. Tapi kita lihat kalau perlu pelajari manakib sidin, bagaimana adab-adab sidin lawan guru sidin. Atau adab-adab sidin di masyarakat tuh kayak apa? Nah itu Pak. Saya kira kita dapat mengambil pelajaran daripada
tokoh-tokoh itu. Nah, kemudian dalam Syiar Al-Amin An-Nubala karya Az-Zahabi, ujar Sidin, Abdullah bin Wahab pernah mengatakan, ma naqalna min adabi Malik aksara mimma ta'allamna min ilmihi. Yang kami nukil kami ambil daripada Imam Malik lebih banyak dalam hal adab dibandingkan ilmunya. Kami itulah mengambil lawan Imam Malik tuh lebih banyak adab-adabnya daripada ilmu. Itu Abdullah bin Wahab. Nah, Imam Malik seorang, coba kita lihat Imam Malik seorang. Jersidin seorang nih. Dahulu Jersidin mamaku menyuruh aku untuk hadir selalu di dalam majelis Rabi'ah ibnu Abi Abdurrahman. Jadi waktu itu ada orang alim, ahli fikih, yaitu di kota Madinah, yang bernama Rabi'ah ibnu Abi Abdurrahman. Waktu itu tuh, Sidin masih muda lah Imam Malik ini. Jadi Jersidin, Mama Sidin nih menyuruh aku tuh untuk duduk di majelis itu. Mamaku mengatakan kayak ini, jadi Imam Malik, ta'allam min adabihi qabla ilmihi. Qabla ilmihi. Pelajarilah adab daripadanya, atau maksudnya hi-nya di sini lawan, maksudnya tuh Rabi'ah ibnu Abi Abdurrahman. Pelajari adab Sidin. Nah, sebelum ikam mengambil ilmu Sidin. Ini pasan ibu Imam Malik lawan Imam Malik. Termasuk Imam mazhab juga Abu Hanifah. Ujar Sidin, lebih senang aku tuh mempelajari kisah. Nah, kisah ini kan bisa kita masukkan bagian daripada manaqib, itulah kisah-kisah para ulama dibandingkan aku itu mempelajari bab-bab fikih. Karena dari situ banyak dari kisah-kisah para ulama itu banyak didapati permasalahan atau hal yang berkaitan dengan adab. Itulah yang kurang dari kita wayah ini. Marasainya aja pembujurnya, marasainya aja pak alimnya, dikit-dikit memponis orang. Nah itu Pak sebenarnya kalau orang ada di hati nang kacam itu, marasainya itu, yaitu yang disebut dengan in the most, in the heart, in the fast. Itu bahasa Inggris. Bahasa Indonesianya in the most, in the heart, in the pasti. Wah itu kan ciri orang sombong. Orang sombong kayak itu. Maka orang sombong itu ada bagus. Imam Abu Hanifah mengatakan, al-hikayatu 'anil ulama'i wa mujalasatihim ahabbu ilayya min kasirin minal fiqhi li'annaha adabul qaumi wa akhlaquhum. Kisah-kisah para ulama dan duduk bersama mereka lebih aku sukai daripada menguasai bab-bab fikih. Karena dalam kisah mereka diajarkan berbagai adab dan akhlak. Wah, itu lebih aku sukai. Aku mengetahui hal-hal yang demikian. Maka di antara yang mesti kita perhatikan adalah yaitu tentang bagaimana menjaga lisan, meluruskan lisan kita ini untuk berkata-kata nang baik, nang santun, nang bermanfaat. Namun kada lebih baik badannya daripada jadi permasalahan atau menyinggung orang atau membuat keributan. Ini banyak Pak kita nih masalahnya di muntong nih aja. Tapi wah ini bertambah pulang di tangan nih. Di tangan pulang nah, ini medsos. Nah, macam-macam bola kagaduhan pulang di situ.
Di tangan wah ini mah tambahannya adanya muntong nih. Yang terakhir, karena kita kaitakan ini perkataan daripada Umar bin Abdul Aziz, ujar sidin man adda kalamahu min ilmihi qalla kalamuhu illa fima ya'nihi. Siapa nang bahito-hitong atau nang mahito-hitong perkataannya dibanding lawan amalnya, tentu ia akan sedikit bepandir, kecuali ada manfaatnya. Mun orang telah berhitung tentang perkataannya nih dibandingkan lawan amal, maka orang itu tidak akan lebih banyak pandir. Bahkan ulun keingatan ada hadis yang di kitab apa ngarannya Abdul Samad Palimbani itu bukan dulu salihin aparnya si Arus Salikin itu sarahnya apa nang sebelum itu ingat ngarannya bah. Jadi keingatan hadisnya kayak ini, man kasura kalamuhu, di kitab itulah kasura saktuhu, siapa nang banyak pandir banyak salah. Man kasura saktuhu asura zunubuhu, banyak pandir banyak salah. Siapa banyak salah banyak dosa. Betul pulang nang tiga-tiganya, siapa banyak dosa, man kasura zunubuhu, siapa nang banyak dosa, kanan nar aula bihi, maka neraka lebih utama untuk orang yang banyak dosa itu. Banyak pandir, banyak salah, banyak dosa. Riyadus, boleh disalin kita ingat lah. Aduh, dilupakan dah. Jadi salin itu Imam Nawawi lah. Nah habis itu siapa nang banyak dosa, maka nerakalah tempat orang itu. Nah mudah-mudahan kita awak menjaga adab itu, diantaranya adalah jangan sampai lisan kita ini bisa menyinggung atau berbuat hal-hal yang menimbulkan kegaduhan dan keributan, bahkan perkelahian, permusuhan, dan kita kemudian sikap dan perbuatan juga itu lebih utama juga. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang diberikan akhlak yang mulia, akhlak yang terpuji, dan kita dapat menjaga kerukunan dan kedamaian di tengah-tengah masyarakat kita, dan mudah-mudahan kita semuanya diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Mohon maaf ini sudah offset 2 menit dari mulainya masuk sholat isyraq. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.